Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah sosok Ustadz Arrazy yang pembenci rakyat Aceh. Dia bilang, kalau orang Aceh minta merdeka, apabila dia ustadz, teungku-teungku, musuh kita semua, kata dia. Tapi uroe nyoe, lôn peugah bahasa Aceh mantong leubeh jeulaih lom, hana peureulée teupeue ureuëng luwa keudeh. Tapi leubeh jeulaih lom uroe nyoe. Walaupun Ustadz Arrazy ataupun oknum-oknum nyang ngaku-ngaku droe abu, teungku, ustadz nyang na di Aceh, walaupun di luwa Aceh, peubenci rakyat Aceh jika Aceh ingin misahkan diri dari republik, atau Aceh lawan pemerintah nyang zalim, uroe nyoe geutanyoe walaupun dibenci tetap beuseumangat. Meutamah ureuëng benci keu geutanyoe beumeutamah seumangat. Nyan, meutamah lawan, meutamah seumangat geutanyoe rakyat Aceh. Nyan jiwa lôn lagée nyan. Meutamah na lawan laén, meutamah lôn seumangat. Alai pakon hu, darah lôn lagée nyoe. Jaji geutanyoe rakyat Aceh, beujeuet tapahami bak aneuëk geutanyoe ataupun adék-adék geutanyoe taculok karakter-karakter Aceh. Tapeurunoe seujarah-seujarah Aceh bak aneuëk-aneuëk bansa, bak aneuëk-aneuëk geutanyoe. Nyoe rakyat Aceh teungoh jipoh beutôi-beutôi karakter. Han ék jipoh rot seugi seunjata geutanyoe rakyat Aceh, jipoh rot seugi politik watée nyan. Han ék rot seugi seunjata han ék jipoh geutanyoe, rot seugi politik watée nyan han ék jipoh karakter ureuëng Aceh. Mantong tinggai lam ulée utak rakyat Aceh karakter-karakter seujarah-seujarah Aceh. Bah na ék pike lé lawan, jipike kiban cara poh rakyat Aceh. Akhé-akhé buet jih teungoh-teungoh nyoe diculok lah iéleumé-iéleumé, dibayeue lah teungku-teungku nyang ék bayeue, hana mandum teungku. Nyang ék bayeue teungku jiculok lah iéleumé Jawa keupada teungku-teungku nyan, abu-abu nyan, ustaz-ustaz nyan untuk berkampanye bahwasan jih Aceh Merdeka nyoe peujuangan Hasan Tiro hareuem. Nyan ban dibayeue untuk jipoh karakter geutanyoe. Jadi lôn peugah uroe nyoe, walaupun jipoh karakter, rot seugi beumacam-macam karakter ureuëng Aceh jipoh, seujarah-seujarah Aceh jihapus lam utak aneuëk-aneuëk ulée, ya lam ulée aneuëk geutanyoe, tapi geutanyoe bék pernah goyang. Apapun yang terjadi terhadap rakyat Aceh, kiban cara dipeulaku, karakter ureuëng Aceh, seujarah ureuëng Aceh nyoe han akan terhapus seulama-lama jih. Jijajah beu jajah jeuet. Ada, walaupun maté rakyat Aceh, tapi kan seujarah Aceh, karakter ureuëng Aceh, harga diri ureuëng Aceh han ipoh. Walaupun geutanyoe dumban jeuet peugét, jitek-tek jeuet, tapi kan meurasa peujuang teutap na, walaupun geutanyoe jitek-tek. Nyan ban cara meudoa. Jadi geutanyoe beuseumangat. Seumaken le lawan, seumaken seumangat. Jadi harab, lôn harab keu bandum rakyat Aceh, soe-soe nyang benci keupada rakyat Aceh, soe-soe nyang benci keupada ideologi Aceh, seujarah-seujarah Aceh, walaupun nyan teungku, walaupun nyan ipeugah droe abu, walaupun nyan ipeugah droe ustaz, catat. Ingat, catat. Soe-soe nyang benci rakyat Aceh lôn peugah teuk-teuk, karakter-karakter ureuëng Aceh, soe benci seujarah Aceh, peujuang Hasan di Tiro, catat. Padum droe nyang benci, catat. Ha, hana miet apa-apa teureubée teungoh hana pakai catat. Nyoe nyang teuga-teuga teunaga lah. Nyan catat. Nyang peugah droe abu, nyang peugah droe ustaz. Peubenci rakyat Aceh, lagée ustaz tanyoe, Ustaz Arrazy nyan peubenci geutanyoe, nyan catat. Watée takalon tatu, oh, si pulan, si pulen peubenci geutanyoe. Nyan peureulée catat sinan, beujeuet iéleumé. Nyan, beutapakoe cit bagian-bagian nyan geutanyoe. Walaupun geutanyoe tajak keunoe tajak keudeh, tapi karakter geutanyoe seujarah Aceh lam ulée geutanyoe bék gadôh. Dum ho jeuet tajak, tapi keu Aceh bék tuwoe. Geutanyoe bak darah Aceh, darah peujuang. Nyan, paham na. Jadi, lôn himbau nyang peunteng that keu bandum rakyat Aceh. Beuh. Sigi dalam nanggroe maupun di luwa nanggroe. geutanyoe pat-pat mantong nyang taduek. Meunyoe memang na aneuk teuh, na adoe teuh, ha? Na syedara teuh, tatuloklah ileumèe-ileumèe Aceh. Nyan lôn harab. Bèk sampai dipeugadôh tolen seujarah-seujarah Aceh. Nyan lôn harapkan. Leubeh hayeue seujarah geutanyoe keutimbang seujarah-seujarah awak Beulanda Laôt. Nyoe geutanyoe memang teungoh jipoh karakter cukup dahsyat. Cukup teuga jipoh karakter Aceh supaya bèk na nyang bangkit lé. Supaya nyang jeuet beujeuet jipeugöt seumena-mena lam nanggroe tanyoe. Bèk na beurani lé talawan awaknyan. Nyoe lôn deungoe neuk peuduek konser lom di Banda Aceh. Bangkara. HUT Bangkara. Kudeungoe na isu-isu na peuduek konser lé Banda Aceh. Nyoe lôn harab kudôm rakyat Aceh tajaga nanggroe tanyoe, bèk jiobok-obok lé awaknyan. Rot segi syariat, rot segi ekonomi, rot segi bansa jiobok-obok lé awaknyan. Nyoe lôn harab that keu bandum bansa Aceh. Abu Paya Pasi, ulama geutanyoe di Aceh Timu, na geupeusan keu bandum-bandum geutanyoe aneuk-aneuk murit, na geupeusan Abu Paya Pasi, geutanyoe wajéb talawan peue-peue nyang mantong meulanggar dalam syariat. Nyan Abu Paya Pasi geuwasiet bak geutanyoe bansa Aceh. Neujaga syariat, neujaga bansa, neujaga nanggroe. Teunama ipeugöt zalém geutanyoe wajéb talawan. Nyang peugah hareuem nyan, nyang peugah hareuem nyan talawan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.